Kardom Karbiang long, welcome back to my YouTube channel. Pining litum la suvidi long tek bolong jilaki. Non kevang jiding a picture present hin pen Karbi Lun Kan arjan akimi kepaklang ponji do. Totong te la suvideo long la solun kan arjan puthakle ang ton alam jethan amik sinang. Totang te a video le pangcheng ilona. Non kevang jiding a picture present hin pen kepaklang ponji Karbi Lun Kan arjan akimi amen lake Sami Nangjoine. Kan arjan long cepat